Muɔ̱ŋda kɔnɛ thɛɛri da̱k cä ni kɛ nyɛ duël Kuɔth ti wä lo̱k ciök ɛ yom la. Kɔn nyaa da̱k la nɛy muɔ̱ŋ dɔl nɛy ni tok cɛ kɛ cuɛ amandɔŋ. Ji̱n mi nhɔk yɛ mi wi̱i̱ dol tok wi̱i̱ nhiam ni mɛn dɛɛr ca i̱ dhek tuun mɛ. Kɔn nyaa da̱k la nɛy muɔ̱ŋ dɔl nɛy ni tok cɛ kɛ cuɛ amandɔŋ. Lum dämɛ bäär yɛ kɔl piɛw kar gir wath kɛ mɛth kɛ tuŋ kiɛl. Kɔn nyaa da̱k la nɛy muɔ̱ŋ dɔl nɛy ni tok cɛ kɛ cuɛ amandɔŋ. Nyal ɛ thiɛw luɔw. Wun mi go̱o̱r nyal ɛ balaŋ nyiet. Rɛɛthɔn wa kɔa ɛ balaŋ nyiet. Lomɛ nyam i̱ yiëë kɛ diɛl. Lomɛ nyam i̱ te lec ti gɔw te maandɛ lɔcdɛ. Ɛ gathɔn wa kɔwdɛ. Gɔaa lɔŋ nɛ kɔ diaal kä Nam Studio, kɛ thiaŋ ɣɔamɛ, cakɔ ben, takɔ kɛɛl kɛ pananun di̱i̱t, kä gurun, min a liŋ wianɛ kɛ nɛ wal. Kɛ dhɛmɛn mi wä, nɛ kä Sudan ɛ wal. Man mi ɛn wecdan jɛ. Fanan kä gɛsis cɔalɛ Peter ɛ Lual. Tɛ kɛl kɔn walɛ cakɔ ben ciën ɛ kɛ wee a ɛ bɛ guil. Wun nɛnɛ bɛ ta̱a̱dɛ dan bɛ bɛ nyuak kɛl yɛn walɛ. Malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ. Gɔaa lɔŋ Peter. Ɛ walɛ ti kɛl kɛ Nam Studio kä nɛ ku diaal. Ba i̱ guic kɛn lë ba i̱ ŋa̱c wun nɛnɛ ji̱n gua̱ndiɛn kä ji̱n panandiɛn mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱dan män tämɛ. Min jölö nɛnɛ bi ciöt la naan ɛn gɔaa kä ba i̱ liŋ kɛ nɛɛku. Gɔaa lɔŋ cä yɛ nɛr kɛ wä kit thiaŋ mɛ, gua̱a̱th mi wä kä thaa 3 kiɛ thaa 4, kɛ thok nath. Tɛth lɔcdä kɛ cäŋ ɛn walkä cäŋ kä 31 kä pay yɔal i̱ tɛɛr kɛ thok nath. Kɛ ciöt gua̱ndɔɔŋni kɔn te la cɔal kɛn päth. Ni kä tuk ca ɣɔaa ɛ bä kɔn thi̱n. Ni kä ri̱c ɛ wal mani ri̱c ɛn täämɛ. Kɛn kɔn te kɔn te la̱t kɛ kɔn gua̱ndɔɔŋni kɔn kiɛ gua̱ni kɔn kɛn kɔn kɛ päl. La̱tdä kɛ ɣöö rɛy ca̱ŋ ɛmɛ cäŋ kä 16 kä pay yɔal i̱ tɛɛr. Ɣän wun Nuäärä puc mi ca dap Nuäär mi wut kɛnɛ ciɛkdɛ. Ɣän cɔalä Peter ɛ Lual bɛ yaŋ luth. Ɣän wun Nuäärä, ɣän ta̱a̱ kä Upper Nile, kä Malakal region. Piny mi cɔal i̱ Wulaŋ, wec wur mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Diw Ga̱a̱c Kuec Bo̱th. Kä mi la cɔal i̱ Nyɔŋɔr wec Yee. Mi yɛ liŋ i̱ dɔmɛ, bi ŋa̱c ɣöö nɛy ni kɔn cieŋ jɛ kɛ ji̱ Nyɔŋɔr. Kɛ kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ, dee lɔcdä tɛth, kɛ ji̱ studio tin kɔn in ciɛ guil gua̱a̱th nan ta̱a̱ thi̱n. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Peter, rɛy Lual, tämɛ gua̱a̱th nan man thi̱n ɣän nɛnɛ. Ji̱n panan mi di̱i̱t ma ŋa̱c kɛn ɛ kɔn diaal. Nuɔ̱ɔ̱r da̱ŋ ŋuan, mäni South Sudan kɛɛliw. Kɔn di̱k la̱t ɣöö tuar mɛ tuɔɔk yɛn ɛ nɛy. Män mɛ yiw tuar kɛ thom, thom rɛ̈ɛ̈. Ok. Ɣän mɛ latdä jɛ ɣöö ɣän wut Nuäärä, ɣöö cä nyin Nuäärä, cä kɛ tok ni wi̱c. Kä cä kɛ la̱t gua̱thnikiɛn diaal. Cä bök kɛ dhɔr rɛy tɔ̱rä. Kä cä ŋa̱r kɛ nyier kɛ ta̱a̱ gaatdä. Ci mäni mɔ ci ŋɔm kɛ cop wi̱i̱dä ɣɔɔ aŋä ŋa̱r. Ta̱a̱ kä ri̱c mi cɔal i̱ Malaysia. Kɛnɛ ti cɔal i̱ Mawumbini. Kɛ ti cɔal i̱ Dɔɔk-gui̱cni kɛnɛ Car Ga̱a̱cni. Kɛ ti cɔal i̱ Pathayoni rɛy Lɔɔkä guur nɛy ni kɛ bä rɛy Lɔɔkä. Mi wi̱i̱ wä thar cieŋ kä Bentiu. Biɛ wä jäŋ ri̱c inan te nɛy thi̱n cɔalɛ Lith. Lith in tɔt. Lith in di̱i̱t a wänä kä Lith in tɔt. Tin kualɛ guɔ̱ɔ̱r Lual. Tuar tuɔɔk jɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ci wä. Tuɔɔk jɛ kɛ 1985 ɛ ga̱rkä ni ɣä. Ga̱rkä kɛ 1985. Kä cua tuar go̱o̱r ni wanɔ. Ba raw kɛ thääk kɔn ŋuɛ̈ni tëë ga̱rkä nɛy kɛɛl. Ti cɔal i̱ Malaysia ni kɛnɛ Mawumbini tëë jäŋ nɛy kɛ ca ga̱r ciɛ thaar. Mawumbini guɔ̱ɔ̱rkɛ ni Nyaboori, Nyaboori guɔ̱ɔ̱rkɛ ni Puɔt Cɔt Giɛɛri. Ci nɛy bul ci nɛy rɛw kɛɛl kɛ te rɛydiɛn kɛ balaŋ ti di̱t ti ca bul päl. Jɛn gua̱a̱th ɛ tuɔɔk ɛ tuar thi̱n ɛnɔ ɛ 1985 ɛ wä kä 1986 cua yu jiɛɛn cua yu wä dɛɛcä. Kä cua kɛ cu rɔm bä ni̱n ɔ bä kɛn tuaarikä. La muɔc yɛ dec muɔc yɛ cɛ jaw jambath kɛnɛ ma ci ni tin kɔn la kiɛt kɛ dec kɛ wädiɛn kä Parit. Wek ɛn yua̱ ki̱i̱t ti diaal ŋa̱cä kɛ. Nɛ kä Tiger Jamus mi arba ŋa̱cä diit kiɛn la kiɛt kɛ. Nɛ dan mani jambath ni kiɛn. Wala ɣöö ta̱a̱ kä katɛp te thia̱kdiɛn. Kɛ katɛp te rɔ yi ben piny ni kɛ wä ki̱n mi ci wä. Ba lät kɛ pek kɛ juakdiɛn ɛmɛ kɛ 1986. Diɛn. Cua yu te la fanan ti jäl dɔr kɛɛl kɛ Junubin ɛ kɔn ɛ te jɔwic. Gɔlɔŋ Peter, kä di kɔn luɔ̱ŋ tim, dit kɛ di la bäth kɛn la kidi kɛ di yɔl 1 second bäth di kulɛ tiɛm naath kɛn dit ku te kɔn. Kɛ ɣöö nhɔakɛ naath luɔ̱ŋ liɛŋdiɛn di dee yɛ du man di tuɔrä du kɛ mi la fanan. A gɔaa, jɛn ci ŋä thiec kɛ thiec mi gɔaa bä ni wä nɛnɛ kä ji̱n diit ku cua kulɛ ben duec. Kɛ diɔ̱ɔ̱r iŋändiɛn kɛ ben du kä Turuk. Ɛn Turuk ɛn jɛn a cä yo̱o̱ tok ɔ kɛ 1986. Kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ ta̱a̱ wi̱ni mi dhɔr ɛ ciaŋä. Wecda ɛ mi yɔal i̱ Gɔ̱yɛ Nyaar. Gɔ̱yɛ Nyaar tɛɛrɛ i̱ Wulaŋ. Gɔ̱yɛ Nyaar manä do ɛ wec wudä mi cɔal i̱ Kui̱ Buth. Kui̱ Buth Koor. Gɔ̱yɛ Nyaar tëëkɛ wi̱i̱. La naath ɛ wä thi̱n kɛ mec, wä naath thi̱n kɛ jiɔam, ŋuɛ̈tni bi wä riaŋ ɛ cak bikɛ ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyär. Wec ɛ la ma̱a̱c ɛ thi̱n dhɔra cɔal ɛ Ri̱i̱r Nyaaŋ. Ɛn yɛn Ri̱i̱r Nyaaŋ mäni ɛn tämɛ te naath thi̱n. Ca jakä ëlɛ rɛk mi gɔaa bä ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy ca jaw wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wecda ni ga̱a̱ny mɔ jɛn wecda mɛ kunɛ kieth, kä kunɛ yɛ kap nhial bä. Kɛ jɛn wec ɛ ga̱rkɛ nɛy thi̱n kä yɛn nɛy nyär ci nɛy kɛ lum thi̱n. Ɛnɔ bi rɔ yu cɔl ɣöö ji̱n gat Wulaŋ mi ŋäc ji̱ ɣöö nɛnɛ ti wi̱c ɛn la mäc thi̱n cɔal i̱di. Ɣän cua tuar cak kɛ kui̱da kɔn, malishan tɛ kɔn tɛ ca gar kɔn ni cɛŋɛ gar kɛ nɛy tuac kɛ nɛy kɔn da̱a̱ wäärä. Cua waka tuar ni a wanɔ. Ni mɛ ci gar kɛl pɛn nhiamdä mi cɔal i̱ Woc Dhɔɔl. Cua i̱ waka tuar. Cua lat inɛ. Cɛ wee ma tuutdɛ, cɛ wee ma tuutdɛ, ma tuutdɛ, ma tuut gat thɔk nyal rɛɛdɛ. Nyal rɛɛdɛ, nyal rɛɛdɛ, nyal rɛɛdɛ, nyal gui̱ny. A nyal jiöp an kueer, nyal wee rieth yɛ kac ŋua̱a̱ŋ mi puɔ̱n mi yɔk jɛn. Dhɔra rɛy riet a wec ɣɔ̱ɔ̱k. Dhɔra rɛy riet a wec ɣɔ̱ɔ̱k i̱ wä thaak gɔ̱ɔ̱k dhɔra. Rɛy cieŋda, rɛy cieŋda guɛy rɛy riet a thaak gɔɔda. Min cɛ thi̱i̱ŋ kɛɛl ciɛ wun ba̱a̱r pat nɔm dhɔr wecda ni ga̱a̱c. Rɛy cieŋda, rɛy cieŋda guɛy rɛy riet a thaak gɔɔda. Min yɛ thi̱i̱ŋ kɛɛl ciɛ wun ba̱a̱r pat nɔm dhɔr. Nɛy tɔ̱rɔ kɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn gar kɛ nɛy kɛɛl kɛn tëë ca gar. Yɛ thaar kɛnɛ thaar kä jɛ. Jɛn mëë cä bɛ rɛɛk, ba la raan kumɛ. Jɛn. Mi ca deploy kä Jubɛ wanɛ kä bolis, kä Salam Zika. Ɛn cua dit cua kɛ ben kit. Ti la dit kumɛ ni kɛ kabɛr nhial ti dit thi̱n. Kiɛ ni kɛ däkdan piny bä kɛ jɛ laap ti dit thi̱n. Kɛ kui̱ kɔ jɛn la tëëkɛ ti lual kɛ naath ti mat caap kɛnɛ nɛy ti kɔn la ji̱ kumɛ. Cua dit kɛl bä rialikä kɛ kui̱ dämaar, ni Rɛthɔn Wakɔ. Jɛn Rɛthɔn manɔ do mëë cɛ kuɛn kɛ ciekdɛ ni Nyɛpät Pi̱i̱dɔɔr. Manɔ do cu kuɛn cuɛ ŋa mam ka̱n tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ thi̱n. Jɛn ko ta̱a̱ rɛy dec ni wi̱ni mi rɛy bolis. Mëë ca ŋa ben mam kuɛn, yun nɛy wä tuar thi̱n kɔnɛ dämaar i̱ Duɔ̱ɔ̱p Pudu. Jɛn Duɔ̱ɔ̱p ɛ däman Nyaal kä ɣän ɣän däman Wut. Kɛ gua̱a̱th ɛ cä mëë ca wä lar ɣöö nɛnɛ bɛ go̱r ɣöö ɛn ciek ba ku thilimu cua dit ɛmɛ cua yu cak inɛ. Mɔŋda kɔnɛ thɛɛrida cä ni kɛ nyɛ duël Kuɔth ti wä lo̱k ciök ɛ yom la. Kɔn nyadak la nɛy mɔŋ dɔl nɛy ni tok cɛ kɛ cuɛ amandɔŋ. Ji̱n mi nhɔk yɛ mi wi̱i̱ dol tok wi̱i̱ nhiam ni mɛn dɛɛr ca i̱ dhek tun mɛ. Kɔn nyadak la nɛy mɔŋ dɔl nɛy ni tok cɛ kɛ cuɛ amandɔŋ. Lum nɛmɛ bäär yɛ kɔl piɔw kar gir wath kɛ mɛth kɛ tuŋ kiɛl. Kɔn nyaa dak la nɛy mɔŋ dɔl nɛy ni tok cɛ kɛ cuɛ amandɔŋ. Nyal ɛ thiɛw luɔw. Wun mi go̱o̱r nyal ɛ balaŋ nyiet. Rɛthɔn wa kɔa ɛ balaŋ nyiet. Lumi nyam mi yiëë kɛ diɛl. Lumi nyam mi te lec ti gɔw te maandɛ lɔcdɛ. Ɛ gathɔn wa kɔw dɛɛr. Thiɛw luɔw. Thiɛw luɔw. Bul juɔc tɔ̱ kiɛl cä wa lɔk cany. Bul juɔc cieŋ thiöör yɛ gua̱a̱c jɔwdɛ riɛɛr cä ka̱a̱n ni cieŋ gua̱a̱c lo̱ny. Nyal yɛ lar nhɔk ɛ rɛɛth. Ca bi pɛl raan bi ɛ naŋ ni läŋ ki̱i̱r. Rɛthɔn wa kɔa kɛn ba näk ria̱ŋ luaal. Go̱r nyam cä gɔɔydɛ gɔɔny ɛ nöör nyɔak kɛn Queen Elizabeth. Wun mi go̱r nyal ɛ balaŋ nyiet. Rɛthɔn wa kɔa ɛ balaŋ nyiet. Lumi nyam mi yiëë kɛ diɛl. Lumi nyam mi te lec ti gɔw te maandɛ lɔcdɛ. Gathɔn wa kɔw dɛɛr. Thiɛw luɔw. Wow. Wow. Thiɛw luɔw. Din bä gɔaa lɔk. Bi bee cɛ kɛ bi di mɛn cɛ rɛ kɛ lɔr cɛ dɛ kɛn tum a tum. Guɛy gɔɔy wudä kuɛ la ciɛ leny a gɔɔy nyal. Kɛ nyam nyal kuɛ la ciɛ leny a gɔɔy mɛ tɛrɛth. Gathɔn wa kɔa kuɛ ni nya pi dɔr kɛ cieŋ kuɛ yiɛ nyal ɛ thiɛw luɔw. Mi go̱o̱r nyal ɛ balaŋ nyiet. Rɛthɔn wa kɔa ɛ balaŋ nyiet. Lumi nyam mi yiëë kɛ diɛl. Lumi nyam mi te lec ti gɔw te maandɛ lɔcdɛ. Ɛ gathɔn wa kɔw dɛɛr. Thiɛw luɔw. Wow, wow. Go̱o̱r nyal kä ja̱a̱ŋ a gɛɛr go̱o̱r ni jɛn nyan bol ruac kɛ duɔth ɛ nya juɔk kɛt. Kɛn nya muɔl ma kuac ni kɛ nya pät pi dɔɔr. Cäŋ thilɛ ŋäc kä kɔn bä ŋɔaŋ bi dhil nɛy kɛ bi naŋ ro̱l mi duŋ gɔaa. Bi dap kɛ dhɔl da̱ŋ dhieec kɛnɛ nyiee kut da̱ŋ dhieec bikɛ ruac kɛ kam Nathɛr ba ja̱a̱ŋ mat kɛnɛ Nuäär. Cäŋ thilɛ ŋäc kä kɔn bä ŋɔaŋ bi dhil nɛy kɛ bi naŋ ro̱l mi duŋ gɔaa. Jɛn dit ruacɛ kɛ gua̱th. Ta̱a̱ kä ɣöö nɛ kɛn nyier kɔn wä duel Kuɔth kɛ yom la̱a̱t. Kɛn cieŋ tin diaal tin kɔn nuŋ kɛ naar rɔl la ka palkɛ. Bi nyier ya rɔ̱diɛn yɛn bikɛ jiäk gua̱n kɛ tetkiɛn. Wäkɛ duel Kuɔth kɛ wäkɛ pal. Nhɔakɛ rɔ̱diɛn ca kamdiɛn dämɛ dääk dääk kä ni wut mi namkɛ. Ɛnɔ tɛth lɔcdiɛn. Tɛn cuɛɛk ti ca bäŋ mandɔɔŋdiɛn. Manɔ di ɣöö la kɛ naath ɛ nyuak. Cäŋɛ ni gaan manikiɛn te nhiamdiɛn kɛn tin bä kɔɔriɛn la kɛn ka nyuak. Ɛŋu ɛ nhökdiɛn kɛ rɔ. Ruacɛ kɛ jɛ ɛnɔ. Ɛ mi ku ben kä thiɛw luɔw. Thiɛw luɔw jɛn ɛ nyam mi yɛ cuŋ ɛ pi̱c. Kä thilɛ kac. Wow, thok pi̱c. Yɛ cuŋ jälɛ do̱ri kɛ ta̱a̱ ya cak ni jɛ Kuoth. Jɛn. Mi tëë mi ba lo̱k rɛ jälɛ ɛ mi lon i̱ yɛn in kɔn guic. Kä mi tëë mi ba nhɔk rɛ jälɛ ɛ mi lon i̱ yɛn in kɔn guic. Kɛ jɛn ta̱a̱ ya cuŋ ni tholɛ ɛ kuäär ni Kuoth. Manɔ do̱ cɛ gɛr. Kɛ ciaŋ ɣɔaa kɛ liak kɛnɛ kac. Ba yuk guic ɛ puc nyaŋ ŋak cuŋ ɛ puc ɛ la thiɛw luɔw. Mi tëë ram mi leny jɛ kɛ bär ba ŋa̱c jɛn lany kɛ jɛ bär ŋak. Kä mi leny raan kɛ bär ba ŋa̱c ɣöö jɛn cɛ gɔth ni rɔɔdɛ kɛ kac jɛn gua̱a̱ny ci Kuoth ɛ cak thi̱n. Ɛ thiɛw luɔw. Mi wi̱i̱ ben kä nyam te maandɛ lɔcdɛ. Nyam te maandɛ lɔcdɛ manɔ di ɣöö kuɛ cuɔl, kuɛ ciak, kuɛ ciɛw. Jɛn tin kɔn in lätdä cäŋ tɛth kɛ lɔc nath. Gɔɔy ran ciɛ ɣöö bärä, kä ciɛ ɣöö dhökɛ, kä ciɛ ɣöö tëëkɛ lec, kä ciɛ ɣöö tithɛ. Manɔ di ɣöö gɔɔy ran ɛn ɣöö ŋak kä tëëkɛ gɔl, gɔl ɛ liakɛ jɛ kɛ lät tin kɔn lät kɛ ciɛk. Nyam mi te maandɛ lɔcdɛ manɔ di ɣöö thilɛ mi go̱o̱rkɛ kä thurɛɛdɛ. Go̱o̱rkɛ ni mindan bä raar rɛy lɛpdɛ. Jɛn derɛ gaat cieŋ tɔ derɛ kɛ luäŋ kɛ käp kɛ ciaŋ mi gɔaa. Kä jɛn nyuurä ja̱a̱l ɛ gɔaa. Kä jɛn yopɛ cieŋ ɛ gɔaa. Kä jɛn mi ca la̱a̱ duɔ̱ɔ̱r cɛ bi lat kɛ ta̱a̱ mi jiääk bɛ lat kɛ ta̱a̱ mi gɔaa. Nyamɔ te maandɛ lɔcdɛ mi cäŋ päth ni nyier dup. Mi ci kä ɣɔn kɛ riet mi ji̱n go̱o̱r nyiet thɛm kä kɛ riet. Bɛ te nyam kɛl mi bi riet wä loc kɛ gua̱a̱th in go̱o̱ri. Kä bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nyiet ti biɛ lat kɛ lat ni yak yak mi ci bi cop lɔcdu. Jɛn nyam in te maandɛ lɔcdɛ ɛ jɛn ɛn gɔaa ni jɛn maan mi te raar ca lar ɛ kɛn nɛy ti pɛl pɛl kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ɣöö jiäk nyam i̱ ɛ maandɛ riee raar ciɛ lɛw kɛ ɣöö lɛw guic jiɛ raar wanɛ mɛ puɔth bɛ gɔaa. Puɔth bɛ gɔaa la ɣöö dee riee dhil cam. Ala mi̱th mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä jɛn mi wi̱i̱ wä ka jiɛɛn walɛ. Okay. Ɛ cäŋ yɛ tuak bɛ ci wä ŋet. Bi dhal wä deri yɛ bät. Thop piny. Ɛ jɛn. Thop piny. Ɛ jɛn nyam mi yɛ mandɛ riɛ raar ciɛ lɛw. A cɛ tuak ɛ lɛw mɔ mi wi̱i̱ kum jɔkdɛ mi wi̱i̱ wä kuɛk biɛ jɛ puɔth ɛ gɔaa a. Go̱o̱r niɛn wä biɛ dhil cam. Kä jɛn mi wi̱i̱ wä kacɛ lɛ wi̱i̱ wä roc. Ci loc thi̱n. Kɛ ɣöö ŋui̱dɛ naath. Ɛn nyamɔ ɛ nyam te mandɛ raar. Nyam te mandɛ lɔcdɛ mani do̱ ɛ kum kuäärä kä cɔwdɛ. Thank you, thank you, Peter. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, te thiec in jɔaadiɛn ɣöö nɛnɛ bi thiec kɛ thiec in da̱ŋ rɛw kɛɛl. Ɣöö nɛnɛ ji̱n täämɛ yi jäny ɛlɔ̱ŋ kɛ wä ki̱n bäär. Yi jäny ɛlɔ̱ŋ yɛ mi yi wiaa. Go̱o̱r jɛ puc jɔn nɛ biɛ la naath ɛŋu min ji̱ päl ɛ wiaa kɛ dhɛmɛn mɛ bäär mi yɛ kɛn ɔ. Kɛ ɣöö nɛ kɛ duŋ ŋuan nhɔk ɛ wiaa nɛ ku kɛn kä ya wen nuŋ ɛ yɛ kɛn tämɛ. Mi yi jɔɔy ɛn walɛ mɛ biɛ la naath puc jɔn nɛ ɛŋu ci päl ɛ wiaa kɛ gua̱a̱m ɛ bäär ɔ. Ɛn mɔ thiec kɛɛl thiec rɛwdɛ ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ buk din duel Kuɔth mi la nɛn kɔn i̱ ciaŋ walkä mi la kɔn gat tɔn kiɛ mi dan kɔn kuay. La guic jɛ in di̱t ɛmɔ ba gɔ̱r ba Peter ɛ Lual. Derɛ la ji̱n walɛ da̱a̱r adiɛn. Jɔaadiɛn ɔnɛ nɛ ɛŋu mi la nɛɛku diaal kɔn tin ti kɔn tin tɔ nɛy la nhɔk ji̱ kɛn kɛ wiaa nɛ ku. Kiɛ ɛm di lat wec kɛ li̱w bä di wec bä di ri jiödi. Welcome. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ riet gɔw. Ji̱ ram mi ci Kuoth moc kɛ pɛl, ɛn ci ma pɛl ran, pɛl Kuoth. Kɛ kui̱ lätdädun ɛn ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö bia nyin ɣɔaa bia kɛ jek kä nɛy ti la̱t kɛ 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 gua̱thkiɛn. Thuɔ̱k kɛ kui̱ tuarä min kap i̱ cuɔ̱ŋ. Ca wä raan mi ci dhɔrun, mi cɛ da̱k mäni ji̱n bä ci da̱k. South Sudan ɛ ɣän wutdɛ, ɛ ɣän gatdɛ. Ka̱n jiɛn thi̱n mäni mi ce̱tkɛ ɛn täämɛ ta̱a̱ kä South Sudan. Wala ɣöö mi South Sudan mi ɛ te riɛk mäni ɣän bä a riɛk mi luɔ̱n ɣä. Nhɔakä South Sudan kɛ ɣöö ɣän gat South Sudan. Kä nhɔakä lät kɛ diaal amäni mi ce̱tkɛ ɛn täämɛ. Dee lar ɣöö nɛnɛ ɛn cak ka̱n ɛ päl. Cak tëë thi̱n amäni diit ti ji̱ di̱t ni tekɛ thi̱n. Ti la diit malä kɛnɛ diit in dɔ̱ŋ dee tɛɛr ko̱ri kɛ wudut ni ti kɔ̱kiɛn. Ti la däwlä ni ti kɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ dee ŋar kɛ duɔ̱ɔ̱p South Sudan kɛ ɣöö dee South Sudan dee la̱t jiäk kɛnɛ dee mi̱t kä kɛ South Sudan gua̱a̱th mi Kuoth ɛ cak mun kuuc. Tëëkɛ mun mi a Kuoth nhial. Yɛ raan ni kɔn diaal go̱r kɛnɛ dee kɛ nyuak kɛ South Sudan. Mi ɛ te mi cikɛ guäc ɛ dee nyuakädiɛn. Ta̱a̱ kɛ diit ti dee dhil com ni dec ni. Kä ta̱a̱ kɛ diit ti dee dhil man ni naath gua̱th ni ti kɔn dɔ̱ŋ naŋ kɛ mal thi̱n. Wala ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ, ɛn diit mɛ dan la käm kɛ raar kɛ yio̱w tɔt. Täämɛ yi diit rɔ̱diɛn rep kɛɛl kɛ dɔlɔr. Ram mi thil gua̱a̱th mi jiäk ɛ yio̱w thi̱n. Ci diit dee mɛ luäŋ ɛ käm raar. Yɔ ca raan wä nɛn kä kɔn fanani tin di̱t a wa̱a̱ thil gua̱a̱th mi jiäk nɛ ji̱ gua̱n di̱t. Ji̱n ku dhil ben ɛ puc ba ji̱ ben moc kɛ can. Ɛ ba nɛy ti ca la̱th kä system wee ɣöö dee kɛt ɛ tuaarikiɛn dua̱c rɛc ba kɛ gɛr kɛ ciötdu. Kuɛ la wee yio̱w rin kɔn in ca ka̱m nɛy ti ri̱i̱ ci kɛn ba ka̱m ji̱. Ba ji̱ jiök go̱r kɛ yio̱w rin ŋuan 101, ba ji̱ jiök go̱r kɛ 300 dollar. 300 dollar ku dhali ni ɛ puɔ̱ny wanɛ dueedä kiɛ 50 dhali jɛn kɛ ɛnɔ cä cu wee ɣɔw mi ɛ jiääk. Ciɛ kɛn diit in te lɛl kɛ ŋu kɛ ɣöö mi thil i̱ duɔ̱ɔ̱r thil ɛ gua̱a̱m mi deri diit wä dua̱c raar kɛ jɛ. Ɛn jɛɛn ɛn am studio wala ɣöö thilɛ mi ka̱mɛ diit raar. Ɛn jɛɛn cä yuu nyuur ni kɛn ɣöö ŋa̱c jɛ bi ɣɔw bɛ dhiel i̱ gɔaa. Ɛ bi raan mi thil duɔ̱ɔ̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r jek. Kä South Sudan ɛ wä nyɔk kap nhial kɛ ɣöö gaat ti ŋuan ɛ thi̱n bä ti kap kɛ South Sudan nhial. Tin dɔ̱ŋ te raan kɛ ram mi dɔ̱ŋ kui̱ support. Gat South Sudan mi thil power. Man wä kuɛ la wur mi di̱i̱t kuɛ la ŋuɛn mi tɔt jaa thi̱n panan diaal ka thi̱n biɛtkɛ. Bat cuɔyɛ kuɛ la jaŋ kuɛ la tɛt kuɛ la baria kuɛ la mandari. Kä thilɛ power kuɛ la nuɛr man wä bat cuɔyɛ. Mi wee gua̱th wä jek bɛ di̱i̱t gɔw ni kɛn ti kɛn kɔn mi liŋ. Banɛ kɛ liŋ. Jɛn man ɣän bä ɣän cua ram kɛl rɛydiɛn walɛ. Mi wä kɔn wä ben kä ciaŋ kɛ kui̱ duël Kuɔth ɛn la̱tdä duël Kuɔth ni kɛ 1982. Ala dhɔl mi tɔt. Jɛn. Dhɔra puc cualɛ Ri̱i̱r Nyaŋ kiɛ Thaa Gɔɔk. Jɛn gua̱th cieŋ nɛy kɛ wecda mi cualɛ Jay Ya̱th. Jɛn mi la te thok yiër. Wäni kä Cuɔl, wäni kä Thuɛn Nyaŋ te rɔ̱ kɛ dho̱r kɔ. Cual nɛy Ciɛm Pen Ja̱a̱ŋ Cuɔlä. Jɛn Ciɛm Buth kä Gɔ̱y Nyaar. Gua̱a̱th ɛ danɛ tuɔɔk ɣöö bä ɣän raan duël Kuɔth manä do̱ cäŋä moc kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn cäŋä moc kɛ mi cië dueny. Cuŋni kä ɣän dhɔl luäthni gurgurädä. Jɛn cua tekɛ li̱th buɔ̱n da̱a̱r ɛ wä tɔ̱ɔ̱cä. Mëë ci Kuoth wä moc ɛ ŋä kɛ tëk mi gɔaa. Cua rɔɔdɛ yua moc ɛ taŋ bä rɔɔdɛ lɛr wi̱i̱ gɔaal dhɔr mi yɔl kulumɛ dhɔr Ciɛ Nyimaar. Ciɛ Nyimaar mi cɔal i̱ Dɔ̱a̱n Thuan jɛn la puɔ̱t kɛ thom. Thom tok ɛmɛ wal kä jɛn ɛ kuäär käärä. Jɛn kä ti cɔal i̱ Ciɛ Ndɛɛŋ kä Ciɛ Rik. Ɛ wut Ciɛ Rik kuël ɛ käm ni Ciɛ Ndɛɛŋ, Ciɛ Ŋgeŋ kɛnɛ Ciɛ Malam kɛ Ciɛ Yɔay. Manä do ca jak kä kuäär käärä thi̱n. Kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ bä rɔɔdɛ lɛr kutdɛ bä wä puɔ̱t kɛ thom. Mɛ bä wä puɔ̱t kɛ thom ɔ kä lath i̱ yɔ wä puɔ̱t thuɔ̱k kɛ puɔ̱t thuɔ̱ɔ̱m. Bä rɔɔdɛ nyɔm i̱ jiɛɛr rɔɔdɛ bä loc dueel dan tɔ̱a̱c thi̱n kun Nyimaar. Nyimaar mɛ ja rol buny ɛ tämɛ ya duaŋ mi di̱i̱t cualɛ Cu Lual. Cualɛ Thara Cu Lual. Ja thi̱n ɛ tämɛ rol buny Thar Pam kä Gambɛl, I mean. Kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Kuoth ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ bɛ ŋä ker. Dit cua jek kuay lɛ kui̱c dɔ̱ŋ tëë thi̱n wän. Cuɛ ben kä kɛ la̱k mäni ɛ dit kä ti̱ti̱ ti kualɛ cak ti kula dit tuarä ti la duɔ̱ɔ̱r bä kɛ la̱k kä ɣä. Ɛn jɛn kɛn ɣöö mi ta̱a̱ jäl mi jalä thil ram jäl nɛy kɛɛl bä rɔɔd moc jal mi jalä thil ram jäl nɛy kɛɛl. Bä dit cu cak jäl kɛ wäär mi ci cak ben. Bɛ te dit mi bi wi̱i̱ wi̱i̱ duëël mi yɛ wak wi̱i̱ duëël kalath bä wä wak ni̱n kɛ dit. Mëë läk läk kä cä tok dɔl bä ki̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nɛy ni kɔn te gekädä ba ŋä thiec kä yɛn ŋa̱ ruac. So nɔn gua̱th ɛmɔ cuɛ cu tuɔɔk inɔ. Mëë cɛ tuɔɔk cua dit ɛmɔ cua cuɛ bä lɔcdä. Ala wä cär mi yiëë ɣän bä ja̱l rɛy pämni. Rɛy pämni rɛy loli. Ti lueŋ lueŋ. Jɛn ɔ cua naŋ ɛ ɣöö nɛmɛ dit tëëkɛ pämni da̱ŋ diɔ̱k kä jɛn. Cä ben jiäkni bämni da̱ŋ rɛw ɛ kɛn ca tay tɔ rɛy bok. Kɛ 1982 ɛ jɛn tuɔɔk ɛ dit ɛmɔ thi̱n ɔ. Cua lat inɛ. Jalɛ rɛy ca̱a̱nda̱r ɛ pek jalɛ kɛɛliw. Ɛn jalɛ wäth pämni rɛy lo̱l ɛmɛ luäŋ luäŋ. Jesus cɛ lar cɛ bä pilɛ pa̱a̱r wi̱i̱. Thuɔ̱k mi gɔaa mi cɛ lar cɛ bi thil kui̱dä. Cieŋ nhial buɔykɛ, cieŋ nhial buɔykɛ. Cieŋ tëkdä kɛ tɛth lɔc mi gɔaa. Haleluya. Haleluya, ɣän tɛth lɔcdä. Mɛn kiɛtdä ɣä liaak jɛ ɛn ji̱thä duŋdä. Tiɛp go̱lä ɣä piny, tiɛp kumä ɣä piny. Thilɛ mi dee kändä mi dee bo̱th ɛ tekä ɣä. Jɛ nɛn ɛn buay thilɛ muth rɛydɛ. Bɛ nɛn ɛ ɣän jalä gekädɛ. Cieŋ nhial buɔykɛ, cieŋ nhial buɔykɛ. Mɛn kiɛtdä ɣä liaak jɛ ɛn ji̱thä duŋdä. Thank you, thank you. Dit ɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ Peter. Kɛ duëël ɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä I hope bi ram mi nhɔk ruacdu bia jiɛk. Bia yɔt kɛ telephone du. Kɛnɛ ku diaal kɔn nhɔk a jiɛk kɛn. Ri jɔw ɛŋu mi la nɛy diaal kɔn tin ci kɔn guic jiɛk kɛ rɛy jɔm tɛmɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mɛ dee la̱t dämaari diaal kiɛ nyimaari diaal kiɛ gaatkɔ kiɛ gua̱a̱rikɔ. Ɛn ruacɛ kɛ thok naath mi liŋ in jɔwdä kiɛ dɔ̱ŋ ci jɔwdä ciɛ liŋ kɛ tiöön ruac kɛ ɣä kiɛ kɛ thok ruac kɛ ɣä. Bi ram mi te gekä du biɛ thiec ɛn ɣöö ɛn Gat Lual latdɛ ni ɣöö di Fanan Peter Ɛ Lual. Kuoth cɛ lar ɛn ɣöö kuanɛ raan cak nikɛ cätdan. Mɛ latdɛ jɛ ɣöö kuanɛ raan cak kɛ cätdan ɣöö nɛy ti te kɛɛl kɛ jɛ kɛ aany jiaal. Ti thil lɔcdiɛn nyier gueecni, ti thil lɔcdiɛn di̱t lɔaac, ti thil lɔcdiɛn ciaŋ gak. Ti ni ciaŋ nhöökä thi̱n, Ti thil mi ciali ciaŋ pälikä bä kɔn ciaŋ pälikä lot ni ram mi ci duee duɔ̱ɔ̱r. Yɛ kulɛ pälikä. Kui̱c kɛn mi cɔali pälikä kɛ ɣöö kɛn ca kɛ cak ɛ Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ ram te duer kä kɛ. Ciaŋ pälikä bɛ ben tuɔɔk kä kɔn ɣöö dee rɔ̱dan pälikä kam ni kɔn. Mɛn dee la̱r kɔn ɣöö nɛnɛ muc in di̱t ni jɛn i̱ Kuoth ɛ ka̱m kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nhök. Kɛnɛ ŋa̱th Kuɔth. Wecdun mi yɛ tekɛ riɛk la yɛn ciaŋ nhökä la yɛn a jakä jɔc. Kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ min dan thiec yɛn ɛ kä jɛ bɛ kulɛ liŋ. Bɛ riɛk ɛnan ci ben wi̱i̱dun dɔ̱ŋ jakä jɛ kä yɛ kɛ tet kɛ dup ti gööl gua̱thni ti nanan. Ni cäŋ dhɔru gua̱n ti thi̱n yɛn ɛ ciekdu dämaar kä nyimaar liŋä ni gɔaa. Mi cäŋ yɛn yɛn ɛ ciekdu dhɔru kɛ gaatku. Jɛn la̱th nhök nhiam cuarɛ puɔ̱c kamnikun. Wi̱i̱ yɛn ɣä te ciaŋ puɔ̱c ɛ kamnikun bɛ yɛ nöŋ ŋaŋ nɔmni. Wee yɛ ɣä nöŋ ŋaŋ nɔmni anɔt bɛ yɛ nöŋ gagaakni. Wee yɛ nöŋ gagaakni bi cieŋ bɛ tekɛ rɔl. Wee cieŋ bɛ tekɛ rɔl bi cieŋ cɛ da̱k. Inɔm anɔt wee cäŋ a Kuoth bä cäŋ pal yɛn bɛ rɔɔdɛ na̱a̱n kɛ yɛ. Kä jɛn mi lät yɛn kɛ ciaŋ gui̱rä mɛn nhɔk yɛn ɛ. Kamnikun mäni ɛ Kuoth bä bɛ gua̱a̱th bɛ jek. Dee jiɔkni kɔn ɣöö nɛnɛ mi liŋi jɔw nan ta̱thi̱n. Ji̱n läthni ciaŋ nhökä nhiam kɛnɛ ŋa̱th kɛ ɣöö bi riɛk nan ɛn te kɔn bi Kuoth ɛ woc rɛydan. Kɛ yiey diaal kɔn i̱ jiɛɛn kä South Sudan manä di ɣöö ɛn nɔn näkä ɣɔ̱ ɛ ɣöö ci nhök cɛ thil. Kä ci ŋa̱th Kuɔth Nhial cɛ rɔ woc kä kɔn. Dee nɛ mual kɔn yath piny kä ɣöö dee nɛ Kuoth Nhial jiö päl nɛy kä kä South Sudan. Kɛ ɣöö ci bɛɛr a ciɛ kam nhial. Kä te nɛy thi̱n kɔn kɛ bɛɛl diaal ti ŋuan. Manä do̱o̱k kɛ riɛk ɛmɛ mɛ ci ben ɛ kɛ kɔr run ti ŋuan. Lɛn i̱ yɔ̱ɔ̱t a lɛn i̱ la ka̱p cuɔ̱ŋ bi nɛy loc kɛɛl a la gaat kɛɛl kɛ Kuoth kɛɛl a la ji̱n Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö gaat la̱r kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱ndiɛn kɛ tet kä jɛn bi kɛn tin kɔn in la gagaakni kamnikiɛn bi kɛn kɛ päl. Ɣän lɔcdɛ jɛ bɛ lɔ̱ŋ kɔn run ti diaal ti ni kɛn ɣöö South Sudan mëë go̱r ëë go̱r ki jɛ a la däwla ci Kuoth a ka̱m naath a la däwla. Thilɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn nyɔk go̱r kä Kuoth gɔlä ɛn ni la̱t kɛnɛ ciaŋ gɔɔyä. Yɛn la̱t ɛ ciaŋ matdä mi gɔaa rɛy ciëënikun, mänkun, gaatkun, ji̱ thiëëknikun. Kɛ ɣöö bä Kuoth bɛ wul tɛ̈ gua̱a̱th bɛ kɔl liŋ kɛ jɛ. Jɛn gua̱a̱th dee riet ɛ wä thi̱n ɛnɔ, ɣän Fanan Peter Rɛɛt Lual kiɛ Githith Kɛtkith kä Catholic Peter Rɛɛt Lual Bɛyɛ. Thank you, Peter. Thank you for your time.